Good morning guys, so diyan napunta sa gitawag nila og the Shaton River, diin sikat kini nga river dinhi sa lugar sa barangay Dubdob kay tungod kay layo man sila og dagat, so mao kini ang ilang sikat nga river diin magligo-ligo sila, especially kung maabot ang San Juan. And then kining maong river, mutingob kini siya sa river sa Santa Catalina. So pag-abot sa Santa Catalina, mo na siyang makita ninyo diha nga dako kaayo nga river tungod kay duha na ka river ang nag-collide. And then kini nga river presko kaayo ug bugnaw kaayo nga di gyud nimo mailhan ang kainit sa panahon. So after mi nangaligo dito sa Palyapay Falls, so niana pod kami dinhi sa maong river ug diri na gyud mi nagligo-ligo among gitestingan ang iyang kahilalumon. Apan sa dili pa kami niabot atong among gikaliguan nga river, katong mao nga suba, moagi sa kami og usa ka taytayan nga halos na gyud siya maguba. Medyo kay layo-layo man siya sa sibilisasyon, so medyo murag wala kaayoy nag-volunteer ani nga ilahang ayuhon kining maong taytayan. And then before reaching this area, so naapod mo'y maagian nga gitukod nga hospital, so hopefully mahuman gud to siya nga project. And then after namo nangaligo ani nga river, ni-attend na pod mi og birthday celebration, so naay duha ka nag-birthday atong balay nga amo ang gistayhan. And since this is our second day and our last day dinhi sa Dubdob, so at least mga unsa mi para mouli mirong taod-taod nga busog. So perfect timing lang gyud kaayo tanan, and makaingon gyud ko nga nakapag-trail, nakapag-hike, nakaligo mi sa ilang waterfalls, nakaligo mi sa ilang river, nakapamertdi pod mi. So what a very memorable experience nga naa kamo dinhi sa barangay Dubdob. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. You may now blow your cake candle together with your wishes. There you go, may the good Lord desires of your heart together with our prayers with you. Happy birthday to you. So mao lang kato mga guys, thank you so much for watching.